Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Бексултанов Муса цхьа а шеко йоцуш йоккха лакхе ю вайн культурехь. Бексултановн дийцарш тайп-тайпанчу теманашна лерина ду. Доьзалера чолхе юкъаметтигаш, оьздангаллий кхетош-кхиоран проблемаш, лецначу нахехь дерг, кхин дуккха а ду Мусас исбаьхьалле гӀирсегӀоьнца ойлане даьхнарш. Мусан дийцаршкахь хьехамаш бац, дешнийн чӀогӀа кхуам бо автор. Дуккха а шерашкахь цхьа некъ беш, цхьана мукъамехь схьаеанчу литературин кхечу говзачу маттаца, кхечу турпалхошца, доьналлах буьзначу, хаза амат-васт долчу адамашца юкъавар нохчийн халкъан яздархочо Айдамиров Абузар лакхара мах ца хадош ца диссира. Бексултанов Мусан зорбанехь араяьлла ерриге произведенеш ешна ас, керланиг араяларе сатуьйсуш Ӏа. Мусан цхьаннах тера доцуш шатайпа литературан мотт, хатӀ а ду. Цуьнан произведенийн турпалхой могӀарера адамаш хуьлу, оьзда, къинхетаме. Церан дахар, гӀуллакхаш, гӀиллакхаш, лехамаш, баланаш цхьа шатайпанчу говзачу маттахь, цхьана агӀор самукъане, бегаше, вукху агӀор гӀайгӀане ойла йойтуш хуьлу, турпалхой гуттаренна даг чохь буьсуш. Иштта произведенеш оьздачу, къинхетамечу, догцӀенчу, бакъволчу яздархочуьнга бен ца язло. Иштта дешархочун дог-ойла йийсар а йой, шайга хьамайоккху Мусан дийцаршкара турпалхоша. Тахана шуна хезар долу «Эладита» дийцар ду царах. Бексултанов Муса, «Эладита». Цхьана сарахь хьаша цхьа юьрта чу волу машенахь. Юрт лома юрт хуьлу, дакъашкахь, Ӏин чохь Ӏуьллуш, шеран коьртехь наггахь бен воьду-вогӀу стаг ца кхочуш. ЦӀенош дӀасакхиссина ду малх бутт санна гена-генахь. Машен Ӏаьржа, еха ю, инзаре хаза, кура машен. Юьртахошна цкъа а гина а йоцу, хуьлу олуш хезна а йоцу, кура, еха, еза машен. Куьзганаш ду Ӏарждина гуш. Чохь Ӏачу стеган аьрру пхьаьрс Ӏуьллу паргӀат охьадаханчу куьзган тӀехь. Стаг дӀаса а ца хьожу. Нах тӀаьхьахьоьжу машенна. Нах иштта буьсу хьаьжжинчохь. Бераш ду тӀаьхьауьйтуш. Котамаш йовду некъа тӀера, къакъ-къийкъ, вакъ-вакъ дарца, ченашлахь луьйчуш Ӏийна. Зударийн баганаш гӀаьтта, шайн гӀуллакхаш дицлуш. Мехкарий а ловчкъа, чуьйцуш, шаьш тӀехь беркъа дӀа ца гайта. «Иза мила ву, мичара?» — хоьтту зударша вовшашка. Цхьанна а гина а, хезна а вац. Мичара ву ца хаьа, я кху юьрта хӀунда веана а, и мила волчу хӀун лоьхуш. Машен тӀех йола йолчу цӀа чуьра зударий арахьовду, орцан санна, сиха, каде, машен мича, хьаьнга йоьрзу толлуш. Машен иштта дӀа тӀехйолу, Ӏин чуьра хьал гу тӀе йолуш, гу тӀера юха Ӏин чу а йолуш. Зударий вовшашка хьуьйсу, цхьаьнга хоьттуш, юха вукхуьнга. Массара а гӀараш йо, шайна ца хаьа ца олуш, бакъ-харц цхьа пуьташ кхуллуш. «Цхьаъ хир вара иза-м», — олуш, цхьа тодаккха, хьенан мичара хӀун ю ца хуу, тилаелла лела цхьа йовсар, москал санна юса а елла. ХӀун ду кхуьнан машен хилча, вер-вордана а хуьлуш йолу и чӀуьргаш? Куьзганаш гирий хьуна цуьнан бӀаьргех даьхкина долу, неӀарна тӀе биллина пхьаьрс а, хӀара мила цецваккха волу, я хьаьнга тамаш байта? Кхин дийца ала ца карадо, гуш дерг бен дийца хӀума дац. Хьенан мичара ву ца хиъча, дийца хӀума муха гуллур ду? Буьйса юлла тӀе. Бода буьзуш, маьӀ-маьӀӀехь кораш лета. Зударийн синтем бов, иза мила ву, мичара, цуьнах дийца ала хӀума доцуш, я дийца хӀума ца дитинчо кху юьртахь тховса каро хӀумма а доцуш, цу стагах доло, кхолла, иза къажвеш, ахкархваккха, вийна, верина, охьавилла. Мехкарийн ойла акхайолу. Кхин дуьне, мехкаш гуш, яккхий сирла гӀаланаш, кӀайн духарш, безамаш, еза, еха, Ӏаьржа машенаш а. Тховса кхин лаца хӀума доцуш дӀаделира-кх моьттинчу хенахь, юхайогӀучу машенан гӀовгӀа кхочу синлергашка. цу урамера массо а зуда кора бӀаьргашна тӀе а хьоьжуш. Машен йогӀуш геннара го, басешкахула, дакъашка кхийса-кхийсалучу серлонах, цкъа довш, юха гучудолуш, лечкъаргех ловш санна, юьртан синтем хьере бинчу, кора кисеш дӀасаийзош, кордоьллуш, арахьоьжуш, резинкех яхъяь санна, еха кхийдочу ворданашца. Ерриг юрт корах летта. Миноташ яхъелла. Машен Ӏаьржа гучуйолу. Ӏаьржачу боданера схьа, летта чиркхаш а, стогарш а долуш, цхьа паргӀат, меллаш шерш, охьадахана ши кор гуш, чуьра схьагӀийла эшар а Ӏенаш, корах аракхозучу куьйга шина пӀелг юккъехь йогуш гуш цигаьрка йолуш. Машен дӀатӀехйолу иштта. Цхьана цӀийнах дехьа ялале, вукху цӀийнца дӀа а нислуш, йола-йолуш, юьртах йолуш, гӀовгӀа туьллуш, серло йовш. Корийн раманаш тӀет-тӀеттало. Кисеш детта дуьхьал дӀаса. Деза даккхий синош догӀу, мила хӀун ду ца хаарна, хьанна веана, мила лоьхуш. Са хуьлу-кх юха цӀеххьана, ша хуьлуш ма-хиллара, цу Ӏуьйренца синтем бохьуш, лакхара охьа хабар а даьржаш. Вай, со елахь а, делахь, и мила хилла хаьий хьуна? ДӀа а ялахь, бакъ хир дац. Дера ду-кх дукха бакъ-м. Серийрс шен маттах схьа-м аьлла: «Сан Дела, хӀара дуьне муха лаьтта те?» Вай, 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 сийна цӀе яла шайтӀан коьртах, ахь боккъал а, дера боккъал-кх, дукха чӀогӀа боккъал а-м. Хьажа хьо, мила хилла хилла. Вайна кураллаш ян оьшуш ма дац, дера дац, нехан сагӀина буьххье а хиъна, бесачу кеда бух къегаш, цуьнан нана лелла дага ца догӀу хьуна, наха елларг бен хӀума а йоцуш, меца жӀаьла санна нехан бӀаьра хьоьжуш? Вай, дера догӀу, муха ца догӀу? Маржана муха ловтий иза, дог а иккхина яла ца леш, и шен йоӀаца ирахь Ӏан вар? Сила йолчу машенахь схьахӀоьттича, ца тешна-кх Маржа а, цу Ӏусманах хир вац кхеташ, шен ден цӀа цо Ӏусман ю аьлча а. Хьуна хезний хилларг? ХӀун хилла хӀинца? Ой, Маржана йоӀаца ирахь Ӏан веанарг мила хилла ца хаьа хьуна? Дера ца хаьа суна-м. Ой, дӀаяла, сан хилле кху юьртах уьссаза чекхдалларг ца хезаш хьо муха йисина? Яла хӀинца дийций, сан са а ца дууш. Цкъа мацах вай шиъ маре а яхале, арме воьду аьлла ваханчуьра исс шо чохь а даьккхина, Уджарерчу станцехь нуй хьоькхуш лела мича къомах ю а ца хуу, и цхьа модий уьрг ялош цӀа веана хилла Супьян кӀант Ӏусман дага вогӀий хьуна? Хье ца луш велира-кх иза, къаьркъа а мелла, дӀатаьӀначохь, цигаьрках цӀе яьлла, дерриг а цӀа а догуш. Ватта, сан Дела, цу Ӏусман кӀант ву иза? Цу зудчо вина волу? Дера ву, и кӀант иза-м. Ахь зудчо бохучу цу хӀумано вина волу, дукха ван а волуш. Маржан йоьжна ю ма боху, иза министран Ӏусман кӀант ву моьттуш, оццул йолчу машенахь веана хилча, йоӀ цуьнца ирахь Ӏан а яхийтина. ДӀаялахь, иштта чӀогӀа а дац. Маржан ша яцара кхин хьенан дууш. Кхиъна бӀаьста нитташ къийзош, гурахь балгаш лестош лелла ю-кх хьуна и Маржа а. Хьуна дерриг а ма ца хаьа. И хӀун ду хӀинца? ЙоӀ кӀантан реза хилар. Ша цуьнга ца яхийтахь, хьала а оллаелла лийр ю ша бохуш, ахӀен декъах йоьлхуш ю ма боху. Хилла деззарг, дукха сеттира Маржан шен ден-ден де маца хилла ши говр юзуш пайтон юьйцуш, паччахьца хиллачу тӀамехь а кхуьнан ден-ден да шайгахьа ваьлча, поручик дарж а делла, айкхаллина дина хилла долу и кхардаме совгӀат. Цхьаболчара иза мацах кху юьрта веана хилла стаг паччахьца хилла тӀом бирзича, Ӏамерке дӀаваханчу хьенех-минех синех кӀенда-кӀенда кӀант ву олуш даржийра, хӀара юрт дӀаэца веана, шайна-шайна цӀийнан тӀе миллионаш мах хӀиттош, Ӏамеркан ахчанан билгалонаш яздеш. Вукхара иза говр лохуш ву бохура, хахка говр эца веана, шарахь баттахь цкъаллиг цкъа а лийчина йоцу шайн къена алашаш, шовдан тӀехь сабанца юьллуш, чоп йоккхуш, кӀуж хадош, берг хьокхуш, цӀог нисдеш, цунах дин бекъе гӀерташ, иза къонъе, хазъе гӀерташ. Вай, цӀе яла шайтӀан коьртах, цул а хаза ду хьуна хӀинца хӀара. Вай, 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 хӀун ду хӀай, дийцахь сиха? Догу дукъал тӀехьа Ӏаш йолу Бакарбика Маржанах латехара. Мацах пхи-ялх бутт хьалха гӀала больнице яхана шен бӀагарчу йоӀан пӀип аьлла йолу машен хилла и машен, и кӀант шен йоӀана веана а хилла. Хьан йоӀ бохучу цу зудо захало дохийна шайн бохуш. Маржанна а, цуьнан йоӀана а раз-пурх дена диттина боху Бакарбикас. Маржан едда кӀелхьаръяьлла ца хиллехь, и букъ бохал гӀур кхеташ бара ма боху цу Маржан дегӀах. Юрт гӀаьттина йоьдуш яра, семах хаьдда ворда санна, хьере а хилла. Жима а, воккха а дӀасауьдуш, юьстах вуьйлуш, шабарш деш, вовшех лечкъаш, къайлавуьйлуш. И эладита кхин дерза ца туьгуш, бутт, пхи бутт, шо а делира. Хезна хезначо шега-шегара кхин а дестош, тӀе а детташ, дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, юхадаржош, даздеш, ворхӀе а да хоттал хьоькхуш, тӀаккха цигара хьалавоккхуш, кхин масане-масане дара долчул бакъдолуш долу цӀена бакъдерг. Машенахь веанчо корах дӀавистхилла, ша Ӏусманан кӀант ву аьлла, шайн хилла керта хаттар бе. И хуттуш хезна-кх цхьанна. Маржан йоӀе аьлла кхин цхьаьллиг цхьа дош а доцуш. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Мукъамаш, цхьацца йолчу фильмаша, цхьа тӀаьххьана Ӏадош дуьххьара гучу Ӏаламо а, лаьмнаша а, наггахьлера буьйсано, бӀаьстено, юха гуьйрено а, догӀанаша а, дагалецамо а, цкъацкъа гӀайгӀано а, сингаттамо а шен тоьлла дийцарш яздан ницкъ, синхӀоттам лучу нохчийн яздархочух, прозаиках Бексултанов Мусах лаьцна яра и. Нагахь санна тхан подкаст шайна тӀайнехь, яржий хӀара, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочун кхоллараллех хаза луур дара шуна тӀейогӀучу хенахь. Марша Ӏойла шу, диканехь хезийла вай.